Ngokuzithoba okukhulu mandibulise utata. Hallelujah. Ndibulise umem, ndibulise oomama, ndibulise ootata. Oh, Jesus. I-Sunday school ngelihle igama lenkosi amen Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Lo uthethayo ndinguSiyolise wakwaManisi. Amen. Sethile utata sihlala apha kothi. Amen. Kodwa ke akubalulekanga oko. Oh, Jesus. Aye. Okubalulekileyo nam ngelinye ilanga Hey. ndahlangana nenkosi. Aye, my God. Malibongwe igama lenkosi. Into endiyithandayo ke zange kuthi kwawusindiswa mna. Hey, my God. Zafihlwa izinto. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa ndibonga usindiswa apha phakathi kwazo. Ndiphile ubungcwele apha phakathi kwazo. Malibongwe igama lenkosi. Uyandinceda kakhulu ke uThixo. Undidlulise ezintweni ezinzima. Kodwa kuyo yonke loo nto ndibonga unqoba. Malibongwe igama lenkosi. Kuhle ke ukuhlangana kwabantwana abangcwele bakaThixo. Ezesithi utata kudala nyhani emane esithi make ke siyokroba. Aye. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. So ke ndiyambulela kuThixo owenzileyo ukuthi namhlanje sizoba kuyo kule ndawo. Jesus. Kumnandi Thixo esinceda ukuhlangabezana nabantwana bakaThixo sibe njengoko sisemzimbeni omnye. Hallelujah. Akho nto ingako ke ndizawuyenza ukubulela nje uThixo. Amen. uThixo usithwele ekuqaleni konyaka kuzoba ngoku. Ndithi Ebeneza usithwele uThixo. Hallelujah. Ndiyava ndiyabona abantu besithi kule nyanga kaWayidlokova. Oh, my Mna ndiye ndithi dlokoviso olufunayo. Hallelujah. Andinawukholwa uJanuwari ndizokohlulwa nguDisemba. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa ndibonga uma kweentsuku zokugqibela. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Thixo uyasinceda ke ezintweni zonke. Asinayo enye into ke. Sihlala sikuye imihla yonke. Ngaloo mazwi uThixo anisikelele. Hallelujah. Ndithanda kakhulu. Amen.